Tanyoe tahadir keunoe taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tanyoe taberiman bahwa tanyoe nyoe akan taudép seulama-lama jih di akhirat. Tanyoe nyoe adalah makhluk Allah yang istimewa, menjadi manusia yang diciptakan lé Allah untuk seulama-lama jih. Yaitu tanyoe hana berakhir wujud tanyoe. Beda dengan makhluk yang lain. Hewan-hewan nyan phon hana, dudoe akan lagée phon lom hana. Tapi tanyoe manusia diciptakan lé Allah hana berakhir. Yang berakhir kehidupan alam rahim 9 buleuen, kemudian lahé dikeunoe donya. Lheueh nyan berakhir sampai ajal untuk tajalani kehidupan alam barzakh saat roh meupisah deungon tuboh. Kemudian neubangkit keumbali meusapat lom lagée nyoe, nyang akan tajalani kehidupan bangkit di padang mahsyar meuribée-ribée thon. Kemudian nyang na iman dan taat keu Allah, di mana amal kebaikan lebih banyak ketimbang dengan amal dosa, kesalahan, maka langsung tamong syurga setelah padang mahsyar. Ureuëng meuiman nyang le dosa tapi na iman lam dada, neuseksa ilée lam neuraka, sesuai deungon éh na dosa teuh, peue-peue dosa teuh. Mandum jenis dosa na hukuman dan siksaan masing-masing. Meunyoe dosa tatinggai seumbahyang, han tateumé taubat, saboh watée seumbahyang 60 thon lam neuraka. Meunyoe na 10 boh watée, ka kheueh 600 thon. Meunyoe hana seumpat tataubat. Oh na dosa laén meunurot nyan, sabab jenis dosa jai that. Abéh mandum jatah siksaan, baru tamong syurga sebagai mantan neuraka. Nyang hana iman untuk selama-lamanya dalam neraka. Maka modal pertama untuk jeuet keu penghuni syurga, pertama na iman lam dada, nyang keudua seulamat iman nyan sampai maté. Bék sampai awai teubiet iman ngon teubiet nyawa. Maka lam hal nyan, perjuangan Rasulullah cukup besar. Yaitu dalam rangka menyelamatkan manusia bahagia dunia dan akhirat. Kon cuma bahagia dunia, tetapi bahagia akhirat. Nyoe kheueh nyang neuperjuangkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nikmat terbesar nyang paleng rayeuk neubri lé Allah keu geutanyoe hamba kon kareuna harta. Kon diuku dari na harta, na fasilitas udeb nyoe. Tapi nyang paleng berharga adalah iman dalam dada. Nyan sumber kebahagiaan abadi. Hana tamong syurga apabila hana iman. Kemudian dosa hana iman hana neupeuampon lé Allah. Tapi meunyoe dosa laén, na nyang neupeuampon singoh u akhirat, di akhirat, soe-soe nyang neukheundak walaupun hana sempat taubat. Maka lam hal nyan, saat tanyoe taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyoe bercerita tentang keturunan Rasulullah, perjalanan udeb Rasulullah sampai wafeuet, nyan panyang cerita. Lam kitab tarékh watée tabeuet nyan han seumpat, han ceupat tamat. Ha, meunan cit meunyoe taneuk ceurita beuhabéh, habéh. Ha, peurtama, han ék taceurita. Nyang keudua, adak ék taceurita, han ék deungoe. Nyo kan? Ha. Bèk nak peugah reuncana ék. Peue inoe meuseu hana habéh teuceurita, ceurita seubahagian mantong sampai beungoh. Padit droe ék duek inoe? Ajan. Langsong deungon. Leubeh tapeugah haba ngon ureuëng deungoe keu teuh. Cuman nyoe taceurita mantong ilée nyang paleng inti dari peujuangan Rasulullah. Rasulullah saat neuutus lé Allah untuk memisi iman dan peugét akhlak manusia, hana gampang. Phon nyang paleng awai beriman nyang keu peurumoh, yaitu Khadijah. Nyan peundukong peurtama. Khadijah nyoe watée geumeukawen ngon Nabi, hana geupeureulée harta, kareuna gobnyan cukup jai harta. Nyang hana bak ureuëng laén, ureuëng terkaya. Ha, ureuëng terkaya di Makkah. Sehingga ureuëng-ureuëng kaya laén mandum modal jih bak Khadijah. Apalagi nyang gasien-gasien, ureuëng kaya pih jeuet keu aneuëk buah Khadijah. Kôb jai harta. Watée neumeukawen ngon Nabi, hana peureulée harta. Malah, ubena harta Khadijah neuseurahkan lam keukuasaan Nabi Muhammad. Watée lheueh meukawen peugah, "Nyoe ubena harta lôn neupakék ju droeneuh Rasulullah. Ho nyang neupakék?" Ha. Geujok mandum keu suami geuh. Ha, nyan i Khadijah. Ha. Nyan saban Khadijah geutanyoe. Ada nyang laén-laén kan? Hai kon peugah brôk. Hana mungken lah beugét sabe Khadijah nyan. Dan kon ka brôk watée hana saban Khadijah. Untuk ukuran droe di tanyoe ka jeuet meunan lé, asai bék brôk that kai. Ha. Óh lheueh nyan kon kareuna hana soe tem laén. Malah Khadijah seuteulah meuninggai suami peurtama, yaitu Abi Halah, hana meukawen-meukawen. Padahai para peumbesar-peumbesar Arab jalakée Khadijah han geutem. Teutapi memang Allah neupeusiapkan Khadijah sebagai istri pertama dari sidroe rasul utusan Allah. Neukorbankan ubena harta. Maka Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa wajadaka 'ailan fa aghna." Ha. Pada dasar Rasulullah ndak punya apa-apa, maka Allah memperkayakan Rasulullah lewat perkawinan dengan seorang janda kaya raya, sehingga harta Khadijah neujok mandum. Ha, neujok mandum keu Nabi. Pertama, Khadijah jeuet keu peundukong peujuangan Rasulullah rot harta. Nyang keudua, rot wibawa dan marwah. Ureuëng hai teujeuet lawan that Nabi alang ngon Khadijah. Kareuna le that jasa Khadijah. Peue nyang neupeujuang lé Nabi? Nyang paleng inti, dua peue. Dua peue, karena dua peue lah sumber manusia sukses bahagia dunia dan akhirat. Peue? Pertama, iman. Yang kedua, akhlak. Iman di hati, akhlak juga hati. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Singoh uroe akhirat, mulai tanyoe maté, teusuet nyawöng, Tibalah saat tidak ada arti lagi harta, tidak ada arti lagi keluarga, syedara. Nyang na arti watée nyan, nyang meuyum adalah qalbun salim, hati yang sehat, hati yang selamat daripada kotoran-kotoran. Yang pertama hana iman, yang kedua hana akhlak. Nyang keudua peue? Jadi hana geuuko deb na kaya udeb lam donya nyoe, deb na fasilitas nyang geutanyoe miliki, keu nyan ukuran. Kaya ukuran harta, nyan hanya sebatas kehidupan dunia. Beugitu maté, hana arti lé harta nyan, dan tanyoe hana tamiliki sapeue lé. Na ureuëng paleng kaya lam donya. Kôb jai harta. Éh na geumiliki harta nyan. Nyang keu éh maté. Beugitu maté, teupisah langsong harta nyan kon milék tanyoe lé. Ya kan? Rumoh nyang tateubiet tamong, bajée nyang tasôk dan tasuet sabé. Nyang kon lé bajée geutanyoe, kon lé rumoh geutanyoe. Na blang, na lampôh, na toko, na méuh, na macam-macam. Beugitu nyawöng teusuet lam tuboh, nyan harta nyan beupindah langsong keu peumilikan. Na sadar nyoe? Kaya that-that jeuet. Saboh gunong méuh tamiliki. Beugitu teusuet nyawöng nyang kon tanyoe lé beuh. Tupo? Atawa waréh? Nyo kan? Oh, ilôn hék that kumita, hék-hék keudeh. Kon tanyoe. Jra kuta that kumita, adak beujra pih kon lé tanyoe watée teusuet nyawöng. Tupo cit atawa waréh. Ka meudiek-meudiek baju atawa waréh. Meunyoe lakoe maté, geupeurumoh rhot seupeurpeuet. Ha, meunyoe hana aneuk, meunyoe na aneuk, ka keu seupeurlapan. Ha, meunyoe na aneuk, na aneuk agam, na aneuk inong. Hai nyang keu ka aneuk agam, wa kali aneuk inong. Ka meuduek-meuduek baju. Ha. Meuseu hana aneuk, hana aneuk. Ureuëng watée ka maté hana aneuk. Yah geupitan. Nyang na sing peurumoh teusagai. Ka keuh meunyoe maté lakoe rhot geupeurumoh. Nyan geupeurumoh ladôm. Ya kan? Ha, peurumoh rhot, rhot seupeurpeuet. Masih cok gaji ju mandum. Ha, jak weuek lé keu soe laén. Lé peurumoh kan? Lheueh cok harta, droe-droe jok ijok gob. Ya kan? Hana peue tapeubri gen droe teuh. Ha. Walaupun tabi bu dak jih, nyoe jameun peugah seuhidup seumati lôn han ngon soe laén, nyoe maté droe ku janda, dek na ék janda. Pulo mantong muda teuh. Ya kan? Sibuleuen kamoe ubah pikeran. Ubah pikeran, hai pulo meulawét nyoe kan. Mangat that komunikasi dum. Pane na bangka nyaman, oh pane tu ha. Meunan sidroe nurina. Teuh maté droe teuh. Ya, jadi ben beri gen keulako, ada igok ke yang si, kan? Nyang pane na teuma. Igat teuh nyan. Ka mungken ju laén. Nyan teumpat éh tanyoe kai éh gob. Ku su'um teuh, tapi trok keudeh hana su'um teuh lé. Keu nyan nyang peureulée. Ban pike nyoe, pane na teuh ureuëng inong maté lakoe meukawen laén, nyang bri gen geuh, i donya bri gen. Teuh ureuëng akhirat hana geubri, meukawen, meukawen, ilôn keu nyan peureulée. Sabab ureuëng ka maté nyang peureulée nyan keu lakoe bék meukawen laén, teuka maté pih. Nyang paleng hawa watée maté, mandum boh ureuëng agam boh ureuëng inong, peureulée peuneubeuet udeb lé Allah untuk leujak beuramal, beuramal saleh. Pat nyang na pahala leupah galak geuh. Ha. Meuseu jai that-that pahala bak geumeukawen lakoe laén, nyan geuyue aju. Nyoe teuka maté. Ha, óh lheueh nyan, na pahala peue musibah, geu-eu le that pahala, dan jeuet beumusibah sabe-sabe. Karena singoh ureuëng nyang sabar di atas musibah, watée geukalon pahala jih uroe akhirat, hawa geujak udeb lom jak theun-theun musibah. Na geuneuk theun, ada jeuet bicang-cang asoe geuh. Karena hawa that keu pahala, ubit asoe cang-cang meunyoe geubandeng ngon pahala. Pih trok keudeh singoh beuh. Meunyoe uroe nyoe hai kab. Ha, tapeugah, wéh tapeugah teuh. Hai peue lom nyang peugah pih gohlom maté, nyang deungoe pih gohlom maté. Nyoe kan? Ha, meunyoe that-that geutanyoe uroe nyoe, nyoe dek noe akai teuh nyang paih, nyang naseuhat tanyoe ureuëng maté. Lajak seumulot beugeubi lé Allah jatah tanyoe. Peubeudôh ureuëng lam kubu sidroe tu naseuhat tanyoe, insya Allah göt teuh. Ya kan? Geupeuduek aju ateueh kursi noe, kapan-kapan aju beujeuet peugah haba dah. Ha. Lé nyan hanjeuet lé peugah haba woe lom lam kubu. Geupeuingat tanyoe nyan insya Allah göt akai teuh. Hai dara hai, kah bék lagée lôn jameun leupah meunyeusai. Bék batat, bék laloe keuh. Engkeng-engkeng teumiki. Nyang göt tadeungoe that. Sabab, ha, teumaté mandum, mandum lakée udeb. Farji'na na'mal shalihan. Ya Allah, neupuwoe lôn udeb donya untuk lôn jak beuramal saleh, untuk lôn jak meuseudeukah, an atasaddaqa. Lôn neuk jak meuseudeukah na hareuta lôn nyang tinggai, meunyeusal that hana teumé meuseudeukah. Wa akum minas shalihin, lôn ingin menjadi orang saleh. Nyan nyang paleng hawa. Lakée udeb keumbali. Nyan soe mantong boh rakan tanyoe, na ureuëng tanyoe nyang ka meuninggai nyang leubeh muda bak tanyoe. Na, kok hawa geubeuet udeb geuh tanyoe. Tanyoe mantong panyang umu. Teugeue geutanyoe udeb hawa geuh that-that beuet udeb lom. Pakon hawa geuh? Hawa that-that peubuet ibadat. Hawa that-that jak peugah akai geuh. Geupah hawa geuh. Hawa geuh jak peugét akhlak, ha, jak beuramal. Hawa that-that. Soe hawa nyan? Ureuëng ka maté. Itanyoe, até maté geuh nyan cit. Hai nyan Allah peugah lam Al-Quran. Man uroe nyoe, uroe nyoe adak jeuet tapeurcepat peunyesalannya. Tapeugét tausiah, tapeugét acara. Adak jeuet ata meunyeusal singoh lheueh maté, tapeurcepat uroe nyoe. Bék talakée ata hana, tacok ata nyang kana ju. Udeb nyang lagée nyoe nyoe watée singoh tawoe bak Allah, talakée hana lé. Oh, tapeugah taneuk peubuet ibadat, hana lé ata nyan, nyan keuh hinoe ju. Maka tapeugét acara nyang lagée nyoe. Ha, taharab bak Allah, taduek cara lagée nyoe, lheueh nyoe meuri beugét laju. Iban. Lôn lom mupakat ngon droe malam nyoe, keu liak tausiah. Nyoe taduek tamusyawarah kiban ukeue nyoe. Peue gét-gét laju keudeh. Ha? Bék jai that lasat. Hai laju dah nyang kiban. Nyoe lheueh nyoe kiban tapeugét droe laju keudeh. Ka seb beureukat kana. Batat ka seb. Beu-o, batat, tungang, ka jeuet nyan. Tapi yoh yue keudeh, tabalek keu beupai. Kiban? Na pakat? Ha, jadi malam nyoe tamusyawarah beutôi. Pakat-pakat. Peugét laju keudeh. Nyang pasti, nyang keuh pakat. Pajan pakat? Beumeujan. Inoe aju tameuli. Nyoe kan? Ha, inoe tameuli, nyoe ka kupeugah droe. Tapi le tajaweueb, nyoe keuh insya Allah. Nyoe ka tapeugah droe, tapi le-le nyoe. Ya, meunyoe na blang gohlom keumeukoh, ka tapeutreuk lé, le-le keumeukoh. Ha, nyoe nyang tanyoe na aneuk mantong manyak-manyak, tatunda ilée bah rayeuk sinyak-sinyak. Nyan hana jadeh enteuk nyan. Kiban cit tamulai aju, bebe jeuet peue-peue nyang jeuet aju. Bék tapreh watée nyang paih, ka jameun ka tapeupaih-peupaih. Nyoe nyang tapareksa na lam kawan nyoe kôb treb ka masa awai, na reuncana gét. Tapi trok ngon uroe nyoe hana jadeh ka nyoe. Nyoe kan? Uroe nyan sidroe ku na reuncana na saboh watée ka gét ku, reuncana simeuneuek gét, tapi ka gét that tilom. Nyoe kan? Ha, peue sabab? Nanti peue sabab? Sabab phon nyang membuat tanyoe gagal, han sukses teuh untuk tareumpok kebahagiaan dunia dan akhirat, karena faktor taswif, menunda-nunda. Jameun roh muda, roh dara, alah, nyoe mantong muda, teuh mantong dara, han paih uroe nyoe tapeugah droe. Lheueh nyan ka geusok teulom, ka tapeubueng keu lom, ka keuh. Lheueh-lheueh tameukawen singoh. Nyan, taibadat teukeurot. Nyan jameun. Man bak tapike sang-sang watée ka lheueh tameukawen ka paih. Padahai watée lheueh tameukawen leubeh han paih lom. Ya kan? Kita nyang peungalaman ka peungalaman. Nyang tanyong bak kamoe-kamoe nyang ka peungalaman. Nyang gohlom-gohlom hana peue tanyong. Jameun tham nyoe lheueh tameukawen ka teunang, ka bahagia. Rupa jih kon tamah hana teunang. Ya inong ka meunyeusai meukawen, ka sa meunyeusai ku meukawen ngon lakoe nyan. Na teujalok ku meunan nyan. Lheueh nyan geubandeng ngon lakoe gob, ya teuh nyan lom ka keucewa lom. Teuta-eu lakoe gob han saban ngon lakoe geutanyoe. Padahai na teuta-eu ureueng hana lakoe. Igan beurangkaban pih jeuet, reuteu-reuteu pih jeuet. Nyang na meunyeusai. Meunyeusai, salah piléh droe ku. Nah, ya agam meunan sipike lé meukawen ngon jih, teunang udeb, ka tiep uroe seurapat. Oh, hana hom tajok teudahe-dahe, payah keudua. Dipeudeuh keucewa meunoe keucewa, tapi sabe keucewa keu geutanyoe. Ka susah lom. Mampu tapreh? Na paih? Pane paih. Lé nyang ka na aneuk miet. Ka na alasan laén lom. Han paih, aneuk miet mantong ubeut nyoe. Watée na itôh iek saboh nyan, na jih bak saboh nyan. Han paih dan ibadat. Bah rayeuk sinyak-sinyak ilée. Nya, ah tu. Gohlom rayeuk nyan, laén ubeut. Hai abui mantong sehat, mak mantong sehat, bu pajan hai teumé rayeuk. Ha. Nyan dak peugah ka glah tu watée rayeuk. Dak ka ijak sikula. Ka intat-intat sikula jih, ka ata nyoe, ka jai laju masalah. Dudoe ka tapike lom, bah lheueh peundidikan awak nyoe ilée. Ya, nyan barô glah teuh, barô taibadat teuh. Nyan meunyoe hana ubé umu tawai kon. Watée lheueh peundidikan ka susah teuh lom. Hana nampak keureuja. Nampak keureuja, ka lagée keurungkong keunong tujoh hana meuhompong. Ka masalah lom. Hana seuleusai cit. Ha, dudoe ka tapike lom nyoe barô lheueh teupeukawen aneuk miet nyoe mandum. Nyan, ka glah teuh. Ha, lheueh peukawen nyan bak peukawen pih saboh hék lom. Bayeue utang khanduri keu macam dum. Pokok jih na keu saja masalah. Ha, teungoh-teungoh thèe-thèe ka na cucoe. Jadi cucoe pih asai ka na jak jok bak nèk. Inèk pih galak keu cucoe, ka lom-lom ngon cucoe kan. Ha, asai manök lé ijok lé bak nèk, asai manök lé laén ijok lé bak nèk. Glah-glah, hai. Tahu jih ka jeuet keu PNS kan. Ha, abu nyang meukat, peurumoh PNS, man cucoe keu bak nèk ju idéh. Kok jih trok ureueng tuha na glah. Maka keuh laloe ngon atra nyan tadi. Ha, laloe tanyoe gadoh ngon atra nyan, nyoe tapreh watèe nyang paih, hantom bai. Maka peureulèelah ileumèe. Peureulèe bak geutanyoe ileumèe, ya, seulaén daripada ileumèe meunyangkot ngon iman, tapi ileumèe nyang meunyangkot deungon akhlak, juga ileumèe nyang meunyangkot ngon keuhidupan. Ha, pakiban keuhidupan tanyoe beujeuet keu ibadat. Sidroe peurumoh, ha, uroh rumoh tangga nyan beujeuet keu ibadat, nyan beuna ileumèe. Meunyoe hana ileumèe, malah jeuet keu dosa. Sidroe suami watèe ka na pasangan, beujeuet keu ibadat, meunyoe salah-salah, beudosa kareuna jadi seorang suami. Peureulèe ileumèe. Sabab meunyoe tapreh ibadat tok watèe tameuratéb, nyan nita ibadat teuh. Kiban cit keuhidupan beubeurubah jadi ibadah, bèk beurubah jadi dosa. Tanyoe tameukat ie keudè, ka hana tateukeudi meureumpok laba, meureumpok syeuruga lom bak meukat nyan, jeuet jih. Tapi meunyoe salah-salah, lheueh hana laba, tamah dosa lom. Kareuna hana ileumèe. Maka Allah neuutus rasul, neumèlah syariat. Syariat nyan nyang keuh rumusan-rumusan keuhidupan nyang beukaitan ngon iman, beukaitan ngon akhlak, beukaitan ngon ibadah, juga beukaitan deungon keuhidupan dalam semua status. Maka nyang peureulèe ileumèe. Han sép ngon ileumèe seumayang tok. Beupike asai ka teunoh seumayang ka bèrèh. Ha, lé ureueng meunyoe seumayang hana tinggai nyan. Nyang wajéb-wajéb hana tinggai nyan. Cuman watèe geumita raseuki sagai menghalalkan segala cara. Bak geumuka inan geuseumeungeut, bak geumuka inan geupajoh hareuem, malah bak geujak u blang inan pih ka dosa. Ka gacu ie lam umong gob. Aneuk lakèe idin bak po, miseue contoh. Ya kan? Ha, singoh ka dosa, dosa bak jak-jak u blang. Ha, pakon? Hana ileumèe haleue hareuem. Ka jeuet keu suami, kadang dosa tanyoe menzalimi istri, hana ileumèe syariat teuntang seorang suami, hak dan kewajiban seorang suami. Watèe ka jeuet keu peurumoh, hana ileumèe syariat teuntang seorang istri, sehingga jeuet keu istri nyang berdosa masuk neraka karena dosa seorang istri nyang geulakukan lé sidroe ureueng inong. Pakon? Karena hana ileumèe. Maka Rasulullah neuutus neujak bri ileumèe, supaya mangat tatu'oh rumusan-rumusan pakiban ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Dunia nyoe teumpat tamita syurga, seulamat dari neuraka. Itulah hidup bahagia. Akhirnya, perjalanan hidup menjadi perjalanan ke syurga. Ureueng meuiman cukup bahagia apabila perjalanan udeb nyang geujalani nyoe menuju syurga. Hinan keubahagiaan. Meunyoe gara-gara taudeb nyoe jeuet keu asoe neuraka, alangkah bahagia tidak pernah dilahirkan, aman. Atau mati roh manyak leubeh aman. Pih watèe ka tatuha teuh meunoe, meunyoe bit taseumike dah, teutreh. Nyoe kan? Ha, nyan hon tatanyong bak ureueng. Hai droeneuh seulama udeb nyoe kiban naseb nyoe. Nyan lôn teupeue, meunyoe sa ramé nyang jaweueb. Naseb nyang keunan, ya, sabe ramé ureuëng peugah na ilong na. Dari manyak trok ngon tuha ku, nyan geujaweueb. Susah ku sabe-sabe, hana teunang-teunang. Gasien han kaya-kaya, susah han teunang-teunang, sibok han habéh-habéh, hana trom-trom. Nyang keuh nyan sia-sia. Man nyoe lagée nyan kiban neumaté ju keudeh, tamaté pih han tajeuet. Man kiban teuma, ham tatu'oh piléh nyoe. Ya kan? Stres udeb nyoe. Tapi meunyoe taikot lagée geupeugah lé agama, lagée geupeurunoe Nabi, seubeuna jih itulah keberuntungan. Maka Saidina Ali pun geupeugah, "Lôn hana bahagia meunyoe maté roh manyak." Pakon? Karena lôn han sempat beriman, han sempat berjuang, han sempat beramal untuk akhirat. Karena Saidina Ali dari manyak kon sajan Nabi. Ia Abu Bakar atau lé Saidina Umar nyan gen laén lom. Hawa geumaté roh manyak, até geuingat brok takai geuh. Teuingat keu brok akai. Saidina Umar memang roh gohlom teuma Islam, kubak brok akai geuh. Ureuëng hana jadeh teuma Islam meuhalang gobnyan. Nyan tokoh besar memang. Si iyoi keu gobnyan. Hai dia meurumpok meunyoe ureuëng ka meuiman ngon Nabi watée phon-phon. Jumpa ngon Abu Bakar. Oh, ngon Saidina Umar. Tapi dudoe, watée neubalek neumeuiman, ha, nyan menjadi pejuang yang cukup kuat keu Islam. Jadi bak siuroe Saidina Umar, watée ka gét geuh, nyan siat klik. Watée ka gét geuh. Hai geupike keu droe geuh awai, peue urosan geupeucrok Nabi. Kok paléh droe keu awai, kok brok akai. Nabi tapeucrok, teuka sajan Nabi dudoe. Óh lheueh nyan bangai lom. Sehingga bak siuroe teungoh geuduek-duek, geumoe geukhém lé. Lé khém geumoe lé. Geumoe-moe khém inan, tanyong lé ureuëng laén, "Hai Amirul Mukminin, pakon droeneuh neukhém lé, neumoe lé?" Meunoe na, watée lôn ingat keu bangai jameun, teukhém geuh. Watée lôn ingat keu brok akai jameun, teuklik geuh. Teuklik gata teuingat keu brok akai. Peue bangai jameun? Jameun geupeugah. Nyang geupeugah ukoran bangai geuh. Geupeugét patong dari teupông. Teupông geuh kueh. Geupeugét patong. Peuduek bak Ka'bah geuseumah. Teungoh seumah-seumah nyan ka hék, ka deuk geupajôh teuk. Pajôh jaroe patong, pajôh gaki patong. Lheueh taseumah tapajôh Tuhan. Hidup bangai. Meuhan teukhém taingat keu akai jameun. Ha, memang tanyoe watée carông meunyoe taingat keu bangai teukhém teuk. Nyoe teungoh bangai bupane teukhém teuk. Ha, meunan cit pakon teuklik geuh. Teuka gét geuh. Sangat merasa bersalah sehingga geumoe tapi-tapi. Ureuëng baru menyesal ateueh keusalahan, na beurubah baik. Meunyoe ureuëng teungoh brok han meunyeusai, ladôm tapeuingat na. Tapi watée ka gét geuh, nyan ka mulai meunyeusal. Brat gét, brat meunyeusal. Maka ureuëng watée brat sadar, nyang paleng brat sadar keu watée maté. Nyan watée maté ka meunyeusal tanyoe mandum-mandum. Peureulée tanyoe tameuagama, taikuti rumusan-rumusan agama supaya bék na peunyesalan. Karena memang peunyesalan nyan sering datang terlambat. Untuk bék meunyeusal, dua peue peureulée taudeb lam udeb nyang pokok. Peue phon? Phon iman. Tanyoe uroe nyoe hana hék mita iman. Nyan nyang duek-duek malam nyoe inoe, tanyoe rahmat Allah. Untuk tamita iman, taberiman, hana le that risiko, hana le that kos. Pertama, ka lahé lewat rahim ureuëng meuiman. Nyan soe teukeudi tanyoe lahé lewat rahim ureuëng meuiman? Allah kan? Hai ureuëng chik nyoe ta-order keudroe teuh. Ilôn beunyoe ureuëng chik lôn, beunyoe mak lôn, pane na? Teuntèe ka lahé teuh kan? Nyoe mak, nyoe yah. Nyoe tapiléh mak ngon yah nyan, nyoe ata tapiléh keudroe teuh? Hana kan? Allah takdir. Beuruntung ureuëng chik tanyoe ureuëng meuiman. Sehingga hana payah jeuet keu mualaf tadi tamita iman. Han putôh hubungan keluarga. Hana risiko nyan. Nyan bagi tanyoe nyang lagèe nyan, bersyukur keu Allah. Meunyoe ureuëng-ureuëng jameun pun lom masa Rasulullah cukup meurisiko bak geumeuiman. Nyawöng teusut. Tanyoe hana, hana soe nyang sut nyawöng tanyoe kareuna tanyoe meuiman. Hana risiko. Nyang keudua, ilmé untuk iman itu ilmé tauhid. Nyoe mantong mudah tamita, mantong na para ulama sebagai warisan Rasulullah nyang geuwarisi ilmé dari Rasulullah, yaitu ilmé tauhid. Maka ngon na dayah nyang lagèe nyoe disinoe, kiban cara aneuk geutanyoe nyan beubeutôi-beutôi na iman lam dada. Ilmé tauhid peureulèe nyan beugla. Mangat beutôi-beutôi beriman trok uroe akhirat. Meunyoe hana glah tauhid nyan bahaya. Han sép ngon iman keuturonan. Hana peureulèe, hana malem nyan hana meusti lé. Arti jih malem nyan untuk leubeh sempurna. Teutapi glah peureulèe nyoe han jeuet han. Nyang keudua, ilmé nyang meunyangkot ngon akhlak, tasawuf. Ilmé nyang meunyangkot ngon até, mangat jroh até. Nyan wajéb ilmé nyan. Bèk na peurasaan bahwa ngon ka tatu'oh seumayang, tatu'oh puasa, seuleusai. Hana ilmé tasawuf, geutanyoe beudosa hati, kadang-kadang 24 jam. Meunyoe seumayang siuroe wajéb limong watèe. Tapi gèt akhlak nyang wajéb tameuakhlak nyan, nyan 24 jeuem wajéb. Tanyoe brok sangka keu gob, atau geukheun suuzan. Nyan contoh nyang brat. Nyan dosa. Makin maju-aju, makin meutamah-tamah aju dosa teuh. Hana tapiôh-piôh brok sangka keu gob. Sabe-sabe meudosa, deuh hana jih. Pi dosa batin. Allah geupeurintah tinggalkan dosa zahir dan dosa batin. "Wa zaru zahiral ismi wa batinah." Tinggalkan dosa zahir dan dosa batin, dosa hati. Ha. Tanyoe brok sangka atau teugaboh. Ha, teugaboh. Nyang ibarat cara tapeubat teugaboh. Merasa diri lebih tinggi, lebih hebat dari ureuëng laén. Hai memang nyoe kadang. Tanyoe normal. Ha, meurumpok ngon ureuëng cedera. Tapandang ureuëng nyan hina, meurasa droe teuleubeh hayeue bak gobnyan. Sehingga sombong. Dosa. Mangkon, hai nyoe keuh. Tapi bék sombong, masalah tanyoe normal ya normal, masalah geuh nyang hana normal ya hana normal. Tapi tanyoe bék sombong ban cara mita ileumèe. Bék teukabô mita ileumèe. Ha. Meunyoe hana ileumèe, han teutu'oh. Tanyoe taeu droe teuleubeh tari bak ureuëng laén, ka sombong ngon tari. Dosa ngon ata nyan. Hai ka atra nyan mantong. Tanyoe ureuëng leubeh kaya bak ureuëng nyang sombong ngon kaya nyan, ka dosa. Aju-aju sombong, aju-aju dosa. Meukiban cara bék sombong? Ha, mita ileumèe. Malah kadang-kadang meunyoe ureuëng luwah ileumèe tapi hana ileumèe teuntang akhlak nyang meunyangkot deungon tawadhu dan takabur, ngon ileumèe nyan sombong teukabô. Oh, ureuëng jai ibadat, ibadat gét, tapi teukabô ngon ibadat, ka hana gét. Nyan cuntoh peugah ileumèe akhlak nyang wajéb. Hana tatu'oh peungeurtian teukabô. Lheueh nyan hana ileumèe cara meuhilangkan takabur. Nyan hana ileumèe nyan dosa. Teukabô saboh dosa teuk. Makanya ileumèe peureulèe akhlak. Itu sifat-sifat buruk di hati yang melahirkan perilaku yang buruk, yang berdosa, nyan wajéb beugadôh nyang ileumèe jih geupeunan ngon ileumèe tasawuf nyan kon ileumèe jak teu ie, kon ileumèe keubai. Dia sebab mana tasawuf beujeuet jak teu ie, kon. Maka tanyan tawoe rumoh nyan. Tajingeuk lam rumoh. Na aneuk nyang ka rayeuk ka ubeuet. Ka glah ileumèe peureulèe jih. Untuk qu anfusakum wa ahlikum nara, selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka, nyan keuh langkah pertama, pastikan beuglah ileumèe peureulèe. Lakoe wajéb peurunoe peurumoh nyang gohlom glah ileumèe peureulèe. Karena salah satu tugas suami, selamatkan keluargamu dari api neraka. Meunyoe peurumoh tamong lam neuraka, suami beutanggung jawab. Meunyoe aneuk tamong neuraka, yah ngon mak tanggong jaweueb, kon seukeudar cari makan, kon seukeudar melahirkan keuturonan, teutapi seulamatkan dari neuraka. Nyan keuhidupan ureuëng meuiman. Keulahiran Rasulullah nyoe beujeuet keu asoe syeuruga, beuseulamat dari neuraka. Ma uroe nyoe kiban cara ma? Na reuncana taneuk peubateue droe teubiet jeuet keu ureuëng? Sidroe hana jadeh meunyoe lagée nyan jeuet keu ureuëng, mangat jeuet keu leumo mantong. Memang nyoe mangat jeuet keu leumo keu ureuëng, tapiké meunan. Nyoe kan? Nyang peunteng Abu Bakar, teugeukalon naleueng Hawa jeuet keu naleueng, teupajoh leumo. Selesai masalah. Tapi meunyoe jeuet keu ureuëng, kok jai masalah. Tetapi sekali jadi manusia, tetap manusia. Ha, maka alhamdulillah, nyang malam nyoe, teungoh uroe nyoe nyang teuduek-teuduek inoe mantong udeb dum. Ya kan? Arti jih peue? Mantong na keuseumpatan. Seulama nyawöng gohlom trok bak rukung, mantong na keuseumpatan untuk bahagia abadi. Tinggai na seumangat. Ha, seumangat teuk. Meunyoe malam nyoe lheueh taduek inoe seumangat gét teumandum, kôb laba acara malam nyoe. Ilong pih leupah laba jak keunoe malam nyoe. Nyoe nyang bék peugét tim mulod, peugét meuhôi pendakwah, meuhôi peuceuramah. Lheueh mulod, saban geuh gohlom sit. Nyoe meulasah barokon jamaah 10 droe, hana meutamah ka lheueh mulod. Biasa sit. Nyang seumayang teutap langganan-langganan thon. Ha, nyang barokon geuh ka hana mubah sapeue, tapi ci tapeugah acara lagée nyoe, lheueh nyan menjadi beruntung. Nyan nyang tameudoa bak Allah. Kon na acara malam nyoe, keu hayeue acara malam nyoe. Lheueh nyoe kiba. Ya kan? Ha, keujeuet lôn peugah bunoe jak mupakat, kiban, pakat. Peue na halangan lom? Pèt pike nyang keuh toh kiban nyoe kali takheun pakat ngon ayah ka lheueh manjéh kiban. Bah kali tameujanji, ada jih kali rencana, mai payah tameubateue jih nyang, nyang keuh hina hana jadeh lom. Bèk jih koh aju. Ha? Karena manusia-manusia sukses, manusia yang selalu melakukan lompatan-lompatan lam kehidupan, hana ragu-ragu. Meunyoe ureuëng ragu-ragu geumanoe watée beungoh, dudoe hana jadeh geumanoe. Piye that, ya, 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 paih eunteuk lheueh-lheueh nyoe mantong tamanoe. Pajan, teuka seuuem bacut. Lôn teuka seuuem, ka meukaleueng-kaleueng, ka teulat lom, karab cot uroe. Alah, teuk-teuk cot uroe ju mangat tapeusigoe. Watée ka cot uroe, nyoe teuk ka tamanoe seupôt, seupôt ju sigoe. Leubeh lé seupôt keu leubeh, kadang-kadang seupôt-seupôt hana jadeh. Bak peutreun-treuk kan? Peulupie lé. Kiban sit nyang beutôi? Cok, ié plè aju. Leupie ié plè aju, leupie that, leupie that, plè aju. Dudoe lheueh nyan barô takheun seugar goe. Singoh ka tamanoe lom. Kan meunanlah gambaran meunyoe geutanyoe mampu memperbaiki diri, tarobah udeb tanyoe lam agama. Ci lakukan ata nyan beuserius, pasti bak satu saat akan neurôi mata. Ya Allah, pakon hana jameun kon lagée nyoe, pakon teulambat? Habéh teubeuh watée dum jameun. Pajan ata nyan, watée ka gét teuh. Jeuet Saidina Umar barô geuklik ateueh salah watée ka gét geuh. Meunyoe jameun, geutrong ureuëng. Hana peue that, naseuhat meunyoe ureuëng teungoh brok, até mantong kreueh. Ban dan naseuhat geulawan. Ban tapeugah nyan droeneuh hana beutôi meunan. Nyan salah, meungejek that droe. Yé. Tapeugah geuh nyan mangat geuh. Beungéh geuh tapeugah meungejek. Keu nyan tadong peuubat ureuëng kreueh até meunan. Hai bék meunan tanyoe beugét nyan salah nyan. I ureuëng jéh leubeh hebat droe ku salah. Yé, yé, yé. Nyan tadong peugét ureuëng meunan kah? Peureuseh gata peuubat ureuëng, i dokto, han jipeugah sakét geuh nyan, beungéh keu dokto. Teujak bak dokto, peugah dokto, nyan droeneuh meukurab. Meungejek that dokto nyoe. Meuhina keu dokto. Bunoe jak tanyong peunyakét, watée peugah meukurab beungéh. Ya, tapeuubat ureuëng sakét-sakét meunan. Ya kan? Watée na teuhat kan tapeugah keusalahan. Meunyoe ureuëng kreueh até, geumita keusalahan ureuëng laén. Mita peue laén. Nyoe na dokto batuk, geupeuubat kurab ureuëng laén. Kurab nyan, teupeugah kurab ureuëng laén. Meungejek that droe, nyang droe batuk nyan. Nyan ka geudakwa dokto lagée nyan. Nyan han puléh geuh nyan meunyoe lagée nyan akai. Han, meunan cit ureuëng nyang kreueh até, han meujang geuh akai. Watée tapeugah salah geuh nyan, kon geupeubeutôi, tapi geumita salah ureuëng laén. Eh, teungku jéh. Eh, teungku jéh. Nyan agak beuet lom leubeh nibak droe ku. Nyan hana dong peuubat ureuëng meunan. Nyan meunyoe kirém nabi, mita salah nabi lom. Han mita ureuëng hana salah sagai keu nabi, sang meunyoe lagée nyan akai nabi-nabi pih salah. Peujaga ya. Ha. Nyan ban. Jadi, perjuangan paling inti beu iéleumé lé phon, kemudian amai ngon iéleumé. Nyan barô ngon nyan ureuëng na iman, na akhlak. Man watée ka na iéleumé, na akhlak aju, hana teuntée. Hai sabé na ureuëng dayang buka. Ladôm nyan malém magoe, pih akhlak hana gét lagoe. Nyang meunan kan? Peue hana gét iéleumé nyan? Gét. Nyan Karena na iéleumé na sidéh na brôk. Meunyoe hana iéleumé, leubeh brôk lom. Untông na iéleumé. Man meunyoe barô ureuëng beutôi-beutôi gét, ha, akhlak nyan ijih kon cuma ngon iéleumé, teutapi ngon serius mengamalkan ilmu. Maka lam akhlak nyan butuh pembimbing, tukang bimbing. Pembimbing pertama Rasulullah. Nyan luar biasa teubimbing ureuëng. Duek batat rhot keu gét. Meusé nyoe geutanyoe geubimbing lé Rasulullah, insya Allah paih gét-gét teuh. Hai pulo that-that droen ya tena cara meunoe ka trok neuh, nyan tena droen beureueng gét. Nyoe kan? Hai teuh beugét-beugét na droen neujak. Meusé droen hana niet gét peubuet keunoe meulayeue. Ayah, peulek lagu ayah, nak dong lagu nyang keumbeur gét ayah. Hana, ban meudan mita iéleumé kan? Ha, droen gét, cuman meunoe uroe nyoe teuh dokto nyang paleng ahli hana lé itu Nabi. Nyoe sabe roh-roh tu uroe nyoe. Droen sakét, dokto pih sakét. Nyoe kan? Ha, persis uroe nyoe kan ka lagée ureuëng han sép teungeut, pugoe ureuëng han sép teungeut. Lé geupugoe gob teungeut droe geuh. Lé ureuëng teuji beudah, ureuëng seumeugok ka geuéh lom, itu pulo meuh geutacok bantai lom. Nyoe kan? Ha. Teugeubeudah ureuëng tapugoe, ka teungeut ureuëng seumeugok. Maka, hina rhot keu kureueng gét teuh. Meunyoe masa Rasulullah, kok gét ureuëng. Karena dokto paleng ahli bak peuubat akhlak. Maka ulama nyoe seubeuna jih nyoe peuubat até manusia, dokto. Meunyoe hana ahli, han peunyakét, han puléh peunyakét. Ha, meunyoe nyoe dokto ahli, nyan memang ahli geupeuubat. Meunyoe peunyakét nyang peuluang puléh, puléh hi. Meunyoe peunyakét hana puléh, hana geupeuubat. Nyan dokto ahli. Tapi meunyoe dokto bangai, ata-ata hana puléh ipeuubat. Meunyoe dokto ahli, eu nyoe hana puléh nak woe keudeh. Hana jak pabéh watée, ureuëng meuubat hana hék, ureuëng peuubat pih hana hék. Ha, meunyoe meunan lah lam agama nyoe, geutuoh peunyakét nyan. Nyoe han puléh lé, nyan hana pabéh watée. Geumita ya item puléh, item puléh-puléh mantong. Ha, maka lam hal nyan, dua boh hal nyoe, nyoe kheueh nyang peunteng. Kiban ureuëng beurakhlak nyang inti jih. Ureuëng meunyoe ka gét akhlak, tanda ureuëng ka gét akhlak, boh droe teuh boh gob. Tanyoe ka ék takontrol emosi dan selera selalu sesuai dengan aturan syariat dan aturan agama. Ka ék taikuti agama hana lé mita-mita alasan. Ha. Kiban nyang geuatô lé agama, ka iteurimong lé até nyang ka gét akhlak. Yaitu, peue nyang geuatô lé agama? Nyang geuatô lé agama, geutanyoe geuyue kontrol selera dan emosi. Selera tanyoe bék selera nyang hareuem, tapi beuselera keu nyang haleue. Bék selera keu nyang meudosa, beuselera keu nyang meupahala. Emosi, bék taluapkan emosi bak nyang geutham, jeuet emosi bak nyang geuyue. Galak meunan cit, seudih meunan cit, kapan harus sedih, kapan harus senang, kapan harus marah, kapan tidak marah. Ha, jadi, tanyoe ék kontrol selera dan emosi apabila ka lheueh peuubah akhlak. Meunyoe manusia han ék kontrol selera dan emosi, nyoe kheueh mantong meupeunyakét até, até gohlom salim. Nyan meunyoe hana salim, akhirat neuraka, donya bagaikan neuraka, hana gét akhlak. Ureuëng hana gét akhlak hana bahagia. Adak i donya nyoe kon harta bahagia, bèk pike meunan. Bèk pike droe keunan. Teungku kalon ureuëng nyan kok seunang, di droe lagée ureuëng nyan leupah seunang. Oh, balah teuntée Teungku. Meunyoe hana akhlak, hana bahagia. Bék neupike droen watée rumoh lagée istana, ureuëng asoe rumoh nyoe bahagia. Meunyoe hana gét akhlak, walaupun rumoh lagée istana, tapi lagée lam nuraka beuh. Nyoe kan? "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Siapa yang buruk akhlaknya, maka mengazab dirinya. Seluruh sifat akhlak geukumpulkan dalam dua boh hal, dua boh sifat, yaitu syukur dan sabar. Meunyoe tatuoh makna syukur, nyan seluruh sifat gét akan na. Tatuoh makna sabar, seluruh sifat gét akan na. Maka neupeugah lé para sahabat, juga na hadis nyang marfu' trok keudeh bak Nabi, "Al-imanu nisfani," iman dua bagian. "Nisfu sabrin wa nisfu syukrin." Setengahnya sabar, setengah lagi syukur. Memiliki pribadi yang benar-benar bersabar dan bersyukur, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Nyan nyang inti jih. Kon ukuran harta, kon ukuran kekayaan. Kaya dan harta itu ja'in wa raih, datang dan pergi. Ureuëng nyang na iman selalu bahagia dalam segala kondisi. Nyoe nyang peureulée peurunoe. Ureuëng hana gét akhlak hana bahagia kon kareuna hana harta. Hana akhlak. Malah lheueh droe hana bahagia, gob-gob meudeurita. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh ureuëng inong, droeneuh meunyoe brôk akai lakoe neuh, na bahagia udeb? Kok brôk akai eu? Hana gét akai ju akai eu. Kasar macam tu, pokok jih hana gét akhlak. Walaupun na harta, na bahagia udeb neuh? Hana kan? Nyoe kan? I kamoe lagée nyan deh. Maka, pah meudeurita udeb nyang hana gét akhlak droeneuh tadi. Nah, alah pih nyoe na rayeuk saba, dah beutôi bacut. Nyan rayeuk saba, ka awak ka keumah. Ha. Uroe nyoe ancô rumoh tangga, kon kareuna pungo, kon kareuna seumupo, akhlak na gét. Tapi teubiet su na meutiet lam até, sabe-sabe, kan? Itu neuju. Meunyoe geusoh hana teuntée keunong. Tapi meunyoe su, keunong rot punyueng hana teuhosé, hana potôp punyueng, udeh lam até tamong, lam seumayang teuingat. Ya kan? Teungoh seumayang teuingat-ingat, kheun geukée, kheun geukée. Thèe-thèe ka trok bak saleuem. Ya kan? Pakon su hana gét, ideh até hana gét. Pakon sikap hana gét, memang até hana gét. Boh nyoe contoh lôn peugah. Bunoe su'udzan geukheun. "Inna ba'dadz-dzanni itsmun." Buruk, sebahagian daripada sangkaan itu, sangka yang buruk itu berdosa hati. Watée tanyoe brôk sangka, brôk nilai keu gob, ék gét sikap teuh? Hah? Sidroe teuntreuk ureuëng sidroe cit deuh lam ulée kok brôk, nyan gét reuncana na niet kok brôk keu geutanyoe. Cit brôk até teuh keu gobnyan, nyan hi tanyoe kiban. Neutuoh hi, muka ka lagée boh kruek ju. Nyoe kan? Nyan ié geuhan tapeutaba, tayue piôh upihan, pakon? Tian agak pikeran di ureuëng nyan, nyoe kan? Nyoe kan? Sikap akan hana gét, melahirkan perilaku-perilaku tidak baik. Pakon? Brôk até kan? Tapi meunyoe ureuëng gét até, ureuëng brôk gét nyan. Ureuëng jih sibrôk niet keu gobnyan, tapi gobnyan gét peunilaian. Teutrok ureuëng nyan, ureuëng reuncana brôk khém-khém keudroe. Pakon khém-khém, hana geupike brôk ureuëng jih. Walaupun biet-biet brôk, tapi nyoe tanyoe ureuëng brôk sangka, ureuëng gét brôk bak mata teuh. Watée brôk mata, pasti lahir perilaku yang tidak baik. Maka geutam. Tanyoe han ék kontrol emosi. Beungéh. Ha, na trok bak siuroe. Nabi na ureuëng nyang tanyong, Kalau tanyong peue amalan nyang paleng göt? Ha, man Nabi ahli, meunyoe ureuëng geu-eu brok gobnyan rot bagah emosi, geukheun, "La taghdab, jangan marah-marah." Kai lôn, ya Rasulullah, amalan peureulée, peue amalan nyang paleng göt? Nyang keuh nyang amalan paleng göt keu kah, bék beungéh-beungéh. Karena kah brok keuh, karena bagah that beungéh. Itanyoe watée beungéh nyan macam buet brok roh tapeubuet. Nyo kan? Nyo kan? Ban ka beungéh keu meureukaban tatem. Ban ka beungéh, meureukaban kutem. Ha, walaupun meunyeusai dudoe keudeh. Macam dosa talakukan, takheun peue nyang roh, taupat, tahina, macam-macam. Dimulai tidak bisa kontrol emosi. Itulah ndak berakhlak. Emosi ya emosi, tapi harus kontrol. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neubi keu lôn adil dan di saat rida wal ghadab." Walaupun lôn emosi, walaupun lôn teungoh seunang até, tapi selalu bersikap benar dan baik. Ék kontrol. Pih meunyoe ureuëng han ék kontrol, reuloh laju. Uroe nyoe reuloh rumoh tangga, cre macam-macam tu, pajan geumeucre, watée teungoh beungéh ka nyo. Nyo kan? Ha, neutaleuek ku, neutaleuek ku deh. Ureuëng beungéh neutaleuek, yue taleuek droe bak lakoe. Nyoe bak idong gaji han ék lé ngon droe. Padit kutaleuek. Siribée pih. Ureuëng agam pih siribée geupeuduek. Tangah beutôi that keudeh teungoh beungéh geuh. Ban ka puléh beungéh. Ya, laleueh nyan lom. Pakri lé nyoe, nyoe ka lheueh. Taleuek siribée teungku, padit jatoh. Ya, ka geutanyoe. Jeuet muwoe lom. Meunyoe reuncana muwoe, keupeue neuteumaleuek? Keupeue teumaleuek hék mantong tamuwoe-muwoe. Nyo kan? Meunyoe ka abéh teumaleuek hana rencana woe lé. Pakon roh, han ék kontrol. Keu akhlak bah han ék kontrol. Dudoe na reuncana peugah nyan keuh hana sadar lôn. Kon han ék kontrol emosi, kon pungo teungku. Hana akhlak nyan, han ék kontrol emosi. Bék peugah hana sadar, pane hana sadar. Tah na jatoh lé sabab hana sadar. Peue-peue dibunoe nyan teupeulajôh ék neupajoh. Barô jeuet peugah droe geuh pungo, geutaleuek lhée jatoh sabab. Nyang tayue pajoh ék pajoh. Oh, nyang beutôi pungo. Ya, hana rhot taleuek. Taleuek han ék kontrol emosi watée ka puléh lheueh nyan. Kawa uroe hana meureumpok ka rindu lom. Nyoe beureukan nyang lakoe kheun keu peurumoh musang, nyang peurumoh kheun keu lakoe ceurapée, lheueh nyan ka abang adék lom, kan. Meukiban cara ka lheueh tataleuek lé. Gamita teuh peundapat. Iban cara beujeuet. Asai na ureuëng peugah jeuet ka paih ju. Ka lheueh na ureuëng peugah jeuet. Nah, óh lheueh nyan, ladôm hana meunan, Cina buta, Cina buta pih jeuet sit. Nyoe kan teumaleuek cemburu beurah. Watée muwoe pih Cina buta pih jeuet. Watée nyan teumaleuek kana cemburu. Watée lheueh taleuek pih Cina buta pih jeuet. Ka leupah meuramah. Ya kan? Ya ubé buet bunoe deh. Nyang keuh nyan nyang tanda tasadari tanyoe. Han ék kontrol ata nyan. Nyang keuh hana akhlak. Maka, hebat that ureuëng jameun. Ha, ureuëng Islam, pulom generasi awal, maju ureuëng Islam karena gét akhlak. Manusia yang gét akhlak adalah manusia yang mampu memimpin dirinya sendiri. Manusia yang hana gét akhlak, hana mampu memimpin dirinya sendiri. Ureuëng nyang hana mampu diri sendiri, memimpin diri sendiri, sulit bisa jadi pemimpin yang lain. Ngon kehadiran Rasulullah, sehingga ureuëng-ureuëng nyang lahé lam kemah bak rabe kaméng, rabe unta, berubah jadi pemimpin dunia. Ha. Kenapa? Karena berhasil beriman dan berakhlak. Manusia yang beriman dan berakhlak nyan manusia yang takut pada Allah dan saling menyintai antar sesama. Ureuëng nyang yö keu Allah, menyintai yang lain, itulah pemimpin pertama untuk dirinya sendiri dan jeuet keu pemimpin yang lain. Maka tanyoe keu selalu tameudoa, ya kan? Peue tameudoa, na tom deungoe doa nyang neubaca sabé lheueh seumbahyang, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna." Ya Allah, bék sampai kamoe dikuasai oleh ureuëng-ureuëng nyang hana yö keu Droen, ya Allah, dan hana sayang keu kamoe deungon sabab dosa-dosa kami. Meunyoe geutanyoe dosa, salah satu resiko dosa, yaitu akan dikuasai lé ureuëng nyang hana yö keu Allah dan hana sayang keu geutanyoe. Tusallit itu sultan, penguasa. Tanyoe dikuasai lé ureuëng nyang hana yö keu Allah dan hana sayang keu geutanyoe. Pemimpin rumoh tangga, sidroe suami sebagai pemimpin lam rumoh tangga, meunyoe hana yö keu Allah, hana sayang keu peurumoh, ci bayangkan peue nyang akan teujadi. Keu Allah hana yö, keu peurumoh hana sayang, keu geuh ilanya tok. Nyo kan? Artinya, geutanyoe dikuasai lé ureuëng nyang hana yö keu Allah, hana sayang keu geutanyoe. Penyebab jih peue? Dosa. Na seubalek jih, ureuëng agam ikuasai lé peurumoh. Ikuasai lé peurumoh geuh. Peurumoh yö keu Allah tan, sayang keu lakoe pih hana. Sehingga ilakoe nyan ka lagée lintah keunong bateuk bakong nyang teungoh rumoh. I luwa komandan nyan, tapi ngon teuh rumoh ka lagée lintah keunong bateuk bakong. Kunyuet geuh, suami-suami takut istri. Ya. Kunyuet, ya, saya peugah, ya, kunyuet geuh. Langsung jaroe-jaroe aju keunong aju. Ha. Peue sabab lagée nyan? Bizunubina, ada dosa. Peue lom tanyoe dilahirlah penguasa, pemimpin-pemimpin laén nyang di ateueh lom jih hana yö keu Allah, hana sayang keu geutanyoe. Pemimpin dan penguasa yang menganiaya rakyatnya. Tetapi peue penyebab jih? Bizunubina, dosa-dosa kita. Pakon uroe nyoe ureuëng Islam atra geuh nyan icok gob, ikuasai lé gob, mungkin lupa sedang berdosa pih hana tobat. Nyoe kheueh akibat dari dosa-dosa. Nah, maka kembali kepada agama, itulah sumber bahagia. Jadi, nyoe kheueh hasil mupakat malam nyoe. Kiban? Ka sepakat keu tapeugah nyoe kan? Kiban? Peue preh lheueh maté? Ha, ka jeuet ju keudeh. Meutuwah lé nyoe, jroh lé nyoe, ha. Ha, beugét, di takalon singoh ureuëng rambong nyoe paih sopan-sopan, paih gét-gét, ka umat luar biasa. Nyoe na awak wisata langsung keunoe jak wisata nyoe. Ya. Wisata agama ijak ju rambong. Ya. Meusti droeneuh rambong nyoe. Balik kepada Islam, akhlak beugét, iman beugét. Nyan, uroe-uroe ijak nonton nyoe keunoe. Meunyoe brok akai bak droe idup. Peue jak kalon bak nyoe ya. Wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji'u ma'ab.